mă ñu mơ̆ng 6 mông, 8 mông, kâo kiăng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, kơ ană ƀôn sang tơdruă tơlơi čang rơmang. Yua anŭn dŏ phun bruă mĕt wa ah, anŭn dŏ kâo pap ñe, tơlơi pơhing mơthưr anai kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Ñu thâo pơñen, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang mơ̆ng čar tač rơngiao. Hmâo pơđung rai lĕ kơ tơlơi ruă ruai, hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn mĕt wa. Kơ abih bang tơlơi anai ta ƀuh anai ñu ƀu djơ̆ sa čô kâo ôh, anai ñu lu ană čar kơmar ta dŏ rŭng răng. Hăng tơlơi rơngot hning, yua kơ lŏn ala. Yua kơ tơlơi hơdip ta krăp tit mông kơt lĕ. Anŭn anai mơi dŏ anih čar Thái anai mĕt wa. Mơi ƀuh lu mơi găn. Mĕt đa ayŏng đa adơi plơi pla. Tăp năng ñu dŏ hiư̆m pă, ñu plư hơnai lĕ ñu mŭt gah tơpul Yuan rŏh, git gai tơ ñu, lĕ pơmĭn tơ ñu. Mơ̆ng anŭn ñu arăng git gai tơ ñu lăm sa blan arăng blơi ñu arăng brơi tơ ñu lĕ 3 triệu. Wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ čar rơngiao pơ Việt Nam. Wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ anih Thái Lan, wơ̆t mĕt wa ta dŏ anih Campuchia. Wơ̆t plơi pla ta dŏ anih čar Mi dih, ñu pơhiăp sel đôč pô anai. Anŭn ñu ruai tơlơi kơnap, anŭn kâo hmâo tơña kơ ñu. Tơdah ih tơlơi kơnap hiư̆m pă lĕ ih ƀu kơbiă ôh lĕ. Ih dŏ mơ̆n, ñu lĕ ƀuh kâo khăp kơ ană ƀôn sang, ngă bruă kơ plơi pla. Anŭn ñu kâo lĕ tơ ñu anai. Tơdah ih khăp kơ ană ƀôn sang, djru bruă kơ plơi pla, yua hơget lĕ ih dŏ hơnih lĕ, ih thâo mơ̆ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Kâo lĕ kơ ñu anŭn mĕt wa. Tơdah ih khăp kơ ană biă ih, ih tơbiă pơdlai, ĕp boh troh dram gơnam nao tơlơi hơbơi. Nao rơkâo tian. Ih mă anŭn yơh čem mơ̆ ană ih, čem ană bơnai. Pă ih lĕ ih khăp ană biă ih, khăp kơ ană plơi pla mơ̆. Samơ̆ ih ƀu tơbiă pơ rơngiao hiư̆m pă tơlơi khăp anŭn tŭ yua ih mă. Yua anŭn mĕt wa. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh, kơ dŭm tơlơi, kơ mơi tuah tơña lĕ kơ ñu tơlơi anai brơi tơ ñu. Yua anŭn. Yua anŭn abih bang, ră anai mơi kiăng mơthưr tơlơi pơhing lĕ brơi ih thâo răng. Ră anai lĕ hrơi. Yang hrơi ñu kiăng tlam laih. Blan, thŭn blan ñu kiăng tuč laih. Anŭn tơlơi anai ñu ta ƀuh lu tơlơi rŭng tơ ih, mĕt wa ayŏng adơi wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta dŏ čar Mi, wơ̆t kơ mĕt wa ayŏng adơi ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Hơnai hmâo ƀiă ôh arăng plư. Tơdah ih hưp ham kơ prăk, ñu yua hăng tơlơi prăk, tơdah ih tluh hăng tơlơi dŭng ta ih mơ̆ ană hăng đah bơnai rơkơi hrơi, ñu plư hăng tơlơi anŭn mơ̆n, kiăng tui ih čang, ñu brơi ih. Anŭn hrơi anai lĕ kâo kiăng răk kơ hăng tơlơi phiăn, geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Brơi rĭm čô lu kơ ană ƀôn sang ta arăng či trích arăng ƀuah tơ ñu, abih bang bruă kơ ñu ngă ñu ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn arăng kiăng đuaĭ kơ ñu. Mĕt wa. Anŭn anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua dah abih rĭm čô mơnuih hơdip lala anŭn khŏm thâo krăn tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl. Brơi ih ƀuh klă. Yua anŭn mĕt wa. Tơlơi geh găl anai lĕ brơi tŭm klum. Brơi hăng tơlơi ñu lĕ anai tuyên ngôn quốc tế nhân quyền là tuyên ngôn các quyền cơ bản của con người được Đại hội Liên Hợp Quốc thông qua ngày mùng 10 tháng 12 năm 1948 tại Paris, Pháp. Bản tuyên ngôn đã được dịch ra ít nhất khoảng 500 ngôn ngữ. Anŭn ih ƀuh. Tơlơi phiăn hăng tơlơi geh găl lĕ arăng pơdah đĭ hmâo 500 hăng tơlơi phiăn kơ anăm tơlơi mơnuih hiăp. Yua anŭn yơh dêh. Anŭn ta pơmĭn lăng tơlơi tuyên ngôn kơ tŭ yua, tơlơi tuyên ngôn lĕ ñu hmâo hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn, hăng tơlơi tŭ dưn kơ ană mơnuih mĕt wa. Anŭn ană mơnuih ta tơdah ta hmâo tui duah, ta hmâo sem ôh, ta ƀuh lu mơta tơlơi ta rơdip pơla ta čruk lian, ta hmư̆ pô dih ƀôdah pô anai. Tăp năng lĕ kâo ƀu kiăng hrăm tơlơi Yuan ôh. Tăp năng lĕ kâo kăn kiăng tơlơi Êđê lĕ mơ̆. Samơ̆ ta kiăng tơlơi Yuan ƀôdah tơlơi Êđê tui hăng pô pơhiăp. Ta anăm hil ôh kơ tơlơi hiăp, ta hil kơ bruă ngă mơnuih. Khă dah Yuan. Ră anai hơnai hlơi mă lŏn ala ta, Yuan mă lŏn ala ta mĕt wa. Djơ̆ Mi prăk ôh mă lŏn ala. Ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan, ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng hăng Mi ôh. Samơ̆ tơlơi ta ƀu kiăng ôh hrăm tơlơi Yuan, hăng kơt ih tơblah tơ ñu lĕ. Mrô sa. Anŭn hmâo 500 hăng tơlơi tơpul ană mơnuih anŭn, pơhiăp tơpul ană mơnuih anŭn lĕ, ñu iâu anŭn tuyên, ñu iâu anŭn ngôn ngữ tuyên bố phát sinh trực tiếp để từ những kinh nghiệm của chiến tranh thế giới thứ hai và là tuyên ngôn nhân quyền đầu tiên trên thế giới. Trong đó liệt kê các quyền cơ bản mà mọi cá nhân được hưởng, ih thâo được hưởng abih bang kơnung djuai mơnuih hmâo hăng tơlơi phiăn, ta khŏm hmâo tui hăng tơlơi gêh gal. Cơ bản ta kơ ta kiăng. Mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta kiăng hăng tơlơi gêh gal. Ta pô lŏn ala tơlơi pơhiăp ta pô, kơ ngôn ngữ ta pô. Kiăng kơ pô, ƀu hmâo ta yơh pô hlơi ôh. Yua ta lĕ jing mơnuih pô gêh gal pô lŏn. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mơi kiăng kơ ih abih bang khŏm tui duah, kơjăp tơlơi ih khŏm tui thâo kah. Ih hmâo bruă hăng Yuan, ih khŏm thâo tơlơi Yuan. Ih blah kơ ñu. Ƀu djơ̆ ih hmâo bruă hăng Yuan, ih ƀu kiăng ngă thâo tơlơi Yuan, ih nao hrăm tơlơi Mi. Ƀu djơ̆ Mi mă lŏn ala ôh. Ih khŏm hrăm tơlơi ñu lĕ ih blah kơ ñu mơ̆n. Yuan pia lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆n. Yua anŭn kơ thâo klă tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ anai, jơlan 3 hăng jơlan 2, jơlan 2 hăng jơlan 3 anai ñu lĕ. Abih bang kơnung djuai mơnuih brơi thâo krăn tơlơi phiăn. Mă mơ̆ng ih thâo krăn tơlơi phiăn lĕ ih tui hmâo lŏn čar kiă kriê lŏn čar ih pô. Anai abih bang, amăng tar ƀar lŏn ala hlơi prŏng hlŏm kơ abih bang. Jing čar Mi ñu git gai kơ abih bang lŏn čar mơnuih. Mi lĕ Ơi Adai brơi hăng tơlơi rơgơi kơnuk kơna mă mơ̆ng đưm hră hlâo adih. Ñu tui. Ñu pơrai čar Nhật Bản ih thâo mơ̆, čar Nhật. Ñu yua. Ñu tui chế tạo bom hạt nhân. Tui pơrai, sa boh, ha čar boh phao lĕ tui pơdjai sa rơpa, sa boh čar. Yua anŭn, arăng thâo lŏn čar ñu Mi. Ƀai čar rơnŭk anai ñu yua hiện tại hloh kơ abih bang. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Jơlan 2, nó bao gồm 30 điều đã được xây dựng trong các thỏa ước quốc tế, thỏa ước nhân quyền khu vực, hiến pháp và luật pháp. Yua hơget lĕ ñu kơñăm tơlơi ñu iâu hiến pháp và luật pháp. Hiến pháp kơ abih bang prăk anŭn, pơdah laih dơ̆ng tơlơi phiăn ñu iâu hiến pháp, luật pháp. Hơget ta soh. Hiến pháp hăng luật pháp anŭn lĕ ñu khŏm đi đôi. Ñu hmâo dua anai kah mơnuih ƀai pô ngă soh tơlơi phiăn. Djai mơnuih ƀôdah tlĕ dăp ƀôdah mưč mač. Ñu gŏ lŏn čar mă sang anŏ mă kơtư̆ dram gơnam arăng. Laih arăng sơ mă tơlơi phiăn rai arăng pơđăt kơ ñu, tăp năng arăng mă krư̆, tăp năng arăng djai, kiăng tơlơi phiăn. Kiăng tơ kơ prăk ñu mơ̆ng. Yua anŭn brĭm čô wơ̆t kâo tơ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ čar Mi, čar Prăng, ƀôdah čar Thái Lan, Campuchia. Ta khŏm tui duah. Hăng tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng hăng gêh gal. Ta ƀu djơ̆ hmâo bruă rŏh hăng pô lĕ. Rŏh ta sa čô Yuan đôč, rŏh ta ƀu djơ̆ Mi, Prăng, djơ̆ Trung Quốc ôh, rŏh ta sa čô Yuan. Samơ̆ ta thâo rŏh ta sa čô Yuan hiư̆m pă ta ngă, ta khŏm mă tơlơi phiăn. Pơkơdơ̆ng ñu. Ñu ƀing abih, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hrăm ký cang lợi dụng luật kơ nhân quyền mơ̆n, lợi dụng kơ tôn giáo mơ̆n. Ñu mơtlưh kơ ană ƀôn sang, ñu tố cáo ơi khua ta Viêm Thông hnưng hlâo ñu rơdip. Truh ră anai ñu tố cáo kơ ană ƀôn sang ta đuaĭ Campuchia, đuaĭ Thái Lan. Ƀing lười biếng ñu lĕ. Ƀing kẻ xấu, xúi giục người dân ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Bán nước hại dân ñu lĕ ta ƀuh yơh. Samơ̆ ñu lĕ ta bán nước hại dân. Ih ƀuh lah hă, boh hră ană ƀôn sang ta ký, anai sĭ lŏn ta kơ Trung Quốc hă. Sa. Ih ƀuh lah hă, ñu lĕ ta chia rẽ đoàn kết ñu lĕ kơ ta, ih ƀuh mơ̆, ih chia rẽ ih kiaŏ đuaĭ kơ ñu mơ̆n. Hmâo mơ̆ boh hră chữ ký ƀơi ta kiaŏ đuaĭ kơ ñu. Ta kiaŏ đuaĭ kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi kiăng mơthưr, abih bang kiăng ƀuh klă. Rĭm mơnit mông, mơi mơthưr kiăng abih bang. Anŭn ñu lĕ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua hai công ước trên. Qua đó, hoàn thành cơ bản bộ luật nhân quyền. Nhân quyền trong nước, ngoài nước, toàn thế giới phải thực hiện cái bộ luật trong điều khoản cái bộ luật hiến pháp và luật pháp toàn thế giới đã chấp nhận. Anŭn ta ƀuh laih mĕt wa, abih bang wơ̆t kâo tơ ih ră anai ta čang rơmang. Yua anŭn tui mă lŭ ki, abih bang tui kơ hmâo ruai hăng ñu ayŏng adơi hmâo ƀĭt wai tơ ih lăm sang ta. Lĕ luh, ƀing cộng sản ñu plư, lĕ luh kơ ană ƀôn sang ta. Mčŭt mčhur, mdji, mlĕč tơdruă. Anŭn anai tơlah čun anai ƀiă mông, hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruai grăp. Grăp rit mông, grăp blĕ. Kơ Dega News, brơi kơ ană ƀôn sang tar ƀar anih ană wơ̆t lơi. Kơ anai ta ƀuh hiư̆m pă kơ hrơi či jing. Hơget ta jing, ta hơdip lăn, hơget ta kiăng ngă. hăng tơlơi keh kăl, tơlơi pơklah kơ ană ƀôn sang ta mrô sa. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn kơ Ơi Adai. Bruă đĭ čar ta khŏm thâo krăn kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh bruă đĭ čar ta kiăng ngă čô ih ƀu dưi ngă ôh. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ôh. Ih kiăng đaŏ lĕ ih mŭt kơ tơpul ƀing yang sat ngă kơ ri. Tơlơi đaŏ ih thâo khŏm krăn kơ Ơi Adai. Ih anăm pơkôh hơdip klah sam ta pô. Anŭn yơh ta. Anŭn huĭ dah ƀing ih hmư̆ kơ mơi pơhiăp ƀu đah, lĕ ƀu tŭm nŭm ôh, kâo pap ñe, ih bình luận lĕ čơprai kah pha lu mơnuih, brơi mơnuih lăn thâo, lĕ kơ anăm mơi, kơđung đĭ krăp mơnit mông krăp lĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh lĕ.